Bonjour à toutes et à tous, c'est Mathis pour la chaîne de Von Guru et aujourd'hui je vous présente le MX Board 6.0, le clavier le plus haut de gamme chez Cherry MX. On va commencer cette vidéo par les informations contenues à l'extérieur de l'emballage, à commencer par la présence de la technologie RealKey qui permettra d'avoir un anti-ghosting complet, ainsi que la présence bien évidemment des switches Cherry MX. À l'arrière de la boîte, on nous détaille un petit peu le clavier en lui-même, on nous indique aussi qu'il dispose d'un repose-poignet d'assez grande taille et qu'il est entièrement conçu en aluminium, du moins son châssis extérieur. Je vous invite maintenant à passer au l'unboxing de ce clavier, donc qui est vraiment une boîte très classieuse, très luxueuse, vraiment très sobre, qui passera vraiment bien avec les thèmes gaming des autres boîtes type Asus ou MSI. Donc on a vraiment une boîte dans une autre avec une petite trappe qui vous permettra de voir un petit peu le bundle dans un premier temps. Donc vous aurez un petit manuel d'utilisation rapide, vous aurez ensuite le clavier en lui-même sous une petite protection en tissu. Donc pour protéger du transport et pour le transporter de votre côté. Sous une petite trappe vous aurez le repose-poignet en lui-même, donc je vais refermer la boîte pour s'intéresser maintenant plus au clavier en lui-même. Pour ce qui est du clavier, donc encore une fois il est vraiment très bien emballé pendant le transport, donc il n'y a aucun risque de dégâts matériels pendant le transport. Donc il est emballé dans du tissu pour la protéger un petit peu, et vous aurez encore par dessus une pochette plastique donc qui permettra de encore mieux le protéger donc de la poussière et des choses comme ça. Donc pour ce qui est du clavier, c'est vraiment un clavier vraiment très bien fini, très bonne surprise au niveau de la finition de ce clavier. À 200 € on pouvait s'y attendre, mais c'est pas forcément évident, donc bravo Cherry MX sur ce point là. Pour ce qui est du repose-poignet, il est vraiment très facile à clipser et très ergonomique avec les petites inscriptions MX dessus qui rendront vraiment très bien lorsque vous jouerez ou lorsque vous en servez généralement. Pour ce qui est du câble, c'est un câble de 2 mètres qui est tressé, donc de très bonne qualité, de très bonne facture, qui ne risquera pas de s'abîmer avec le temps, donc vraiment très bon point aussi sur ce câble. Pour ce qui est de l'arrière donc de ce clavier, vous aurez dans un premier temps deux gouttières qui permettront de faire passer les câbles soit à droite, soit à gauche, soit au milieu, pour faire un petit peu de cable management sur votre clavier donc, ou sur votre PC en général. Donc ça permettra de faire passer soit le câble à droite, soit au milieu, soit à gauche. Notez que si vous faites passer par la droite, vous perdrez un petit peu de câble au niveau du clavier, mais ce n'est pas très dommage sur un câble de 2 mètres. Je vous ai montré aussi le système de fixation du repose-poignet qui se fait pareillement, donc veuillez ne pas mettre de montre sur votre repose-poignet, donc ça pourrait dérégler. Et vous aurez aussi deux patins en plastique malheureusement sur l'arrière pour se relever le clavier. J'aurais bien aimé qu'il soit en caoutchouc comme sur le Apex M800, mais malheureusement on n'a pas ce type de rehaussement sur ce clavier. A noter aussi que le rétroéclairage de ce clavier est vraiment très fort, donc en pleine nuit ce sera un petit peu dérangeant, mais vous pourrez toujours le baisser avec les touches de fonction. C'était le dernier point que je voulais aborder dans cette vidéo. Je vous invite maintenant à lire l'article complet sur vonguru.fr et on se retrouvera très bientôt sur un nouveau test sur la chaîne de Von Guru.